Sama bahan celaan, udah jangan pada nyela. Sekarang latihan lagi ya. Gue jadi wasitnya nih. Iya. Udah nama Umi, ayo lawan. Teng. Iya. Eh, jangan begitu. Siapa nih? Iya. Oi. Eh, tetap. Ampun. Itu musiknya. Stop. Asik. Alurah ketua. Bantu dong, Be. Keinginan anakmu ini. Kalau Mbak Bella sih setuju aja. Yes! Hidup Babe Idola! Abang apa-apaan sih ya? Biarin aja. Slow, slow, slow. Biarin aja. Ini kan kreativitas dia. Berarti dia nih kreatif tuh nggak lo? Cuma ikut lomba tinju. Ya, nggak apa-apa deh. Kalau dia berasa kagak enak juga, nggak pakai disuruh dia kagak ngikut. Iya, tapi ini tinju, Bang, tinju. Ya, lu nggak tahu apa? Dulu nyak gue petinju, lah gue aja mantap petinju. Wah, Babe petinju. Iya. Kelas apa, Be? Kelas bulu, bulu ayam. Kirain kelas berat. Body Babe kan berat. Dulu gue juga pernah jadi kelas berat nih. Hah? Lu tahu Muhammad Ali kan? Wah, Muhammad Ali yang petinju hebat itu. Itu dia pernah kalah, Din. Ah, pernah kalah sama Babe? Bukan sama lawannya. Gimana? Kalau Aye menang nanti, kan Aye bener-beneran menang ya. Iya. Masa anaknya petinju kalah? Itu. Ntar kan yang seneng nyama Babe juga yang bangga. Bangga? Ya sih kagak bakalan bangga. Juara tinju sih dibanggain. Mi, kecil lo begini ya. Jadi lo mau jadi apa ya? Preman pasar, ah? Rogaya, lu apa kagak ngeliat tuh? Hah? Rai. Rogaya, lu apa kagak pengen hadiahnya? Lumayan buat anak kita. Iya, Nyak. Malah perkutut Airliners ikut sponsorin kata panitianya. Tuh. Yang juara atu dapat tiket pulang pergi Jakarta Bosnia. Bosnia. Buat berapa orang tuh? Buat sekeluarga. Kalau keluarga 2 orang, ya buat 2 orang. Kalau keluarga 6 orang, ya buat 6 orang. Kalau 20? Ya dibuat 20 orang. Waduh, Rugaya, kita bisa bulan madu ke Bosnia. Tapi Be, Hah? Naik pesawatnya di sayap pesawat. Sampai pada kuat kemangin. Emang enak. Sekalian aja dikenal pesawatnya biar gosong kayak kerak telur. Pokoknya Nyak kagak bakalan ngizinin Umi ikut pertandingan tinju. Ya. Kan lo nyuci beras Mi buat makan ntar malam. Ya. Udah sana. Udah juga nih mandi. Badan udah bau tetelan juga lo. Be, rayu lagi Be, sampai dia mau. Iya. Bahaya lu matain semangat anak aja lu. Sing matikin semangat anakku sopo, hah? Lah, Jawa lu. Biarin, abis gue sebel sama lu. Ya, gue juga sebel sama lu. Tenang aja lo. Udah, ayah tuh kagak ngizinin si Umi ikut tuh soalnya dia tuh badannya ceking. Lagi pula dia badan kagak pantes dia tau nggak? Apa? Oh iya, ngomel lagi. Tabok lo ya. Sekarang nih, tau nggak, lu kagak tahu sih. Nih, peragawan-peragawan cewek aja banyak. Peragawan. Bego banget sih lo olahragawan. Iya, olahragawan. Tuh, badannya kecil. Weh, tenaganya gede. Lu kagak tahu. Anak sama babe sama gokilnya. Udah, daripada dapat gusir mulu mendingan ayah ke dalam dari balet. Dah. Dah. Susah. Mi, jangan naik ke situ, ntar lo kecubur sumur. Oh iya. Cepetan yuk. Aduh, gua kena. Lepas lagi lo. Lagi latihan tinju nih. Iya, nyangun. Itu banget sih, apa ya, semangat banget. Semangat amat latihannya. Iya. Itu tuh Umi tuh yang maksa. Ih, abang. Ih, abang, ih, lu yang maksa. Ah, Nya tahu kok Umi mau ikut pertandingan tinju. Barusan tadi Pupu cerita. Ih, si Pupu comel nih. Mi. Tinju tuh si Pupu. Gak apa-apa. Nya Mumun Buat apa dilarang? Emangnya nyolong. Tadi tuh Nya udah ngomong sama Nyak lu. Terus? Ya terusnya sebenarnya sih Nyak lu tuh nggak setuju. Wah, ya. Tapi berkat memo dari Nyak Mumun semuanya beres deh. Cuma Kenapa? Kalau muka lu bengep di antup tahun lu jangan nyesel ya. Kagak diantup tahun juga emang mukanya udah bengep modelnya. Iya, daripada apa kayak gajah belenduk. Alah udah lu sesama bancelaan udah jangan pada nyela. Sekarang lu latihan lagi ya. Nya jadi wasitnya nih. Iya. Udin sama Umi, ayo lawan. Teng. Iya. Jangan begitu, siapa nih dah? Iya. Oi. Tetap. Ampun. Itu musiknya. Lagi. Asik. Aduh, Umi yang mau ikut tanding tinju, getap amat sih latihannya. Pak Ember. Pak Ember. Just kidding, Pak, just kidding. Apa sih? Tak gitu saja marah. Dia Jawanya. Udah ah. Sorry Po Lisa ya. Abinya kalau ngeliat Po Lisa tuh yang kebayang itu sih ember rombeng. Oh iya. Aye kalau ngeliat Nyak Mumun yang kebayang hanyalah dodol buluk. Ya udah deh. Sesama bareng tak bermanfaat, jangan nyela. Gue cemplungin sumur loh. Di pertandingan nanti Umi bakal ketemu sama anak aye yang namanya si Nunung. Jangan takut, Mi. Tahu nggak? Biar gitu-gitu dia persiapannya udah oke. Apaan? Pelatihnya aja panggilnya yang serba khusus, petinju topnya. Siapa? Alan Budi Kusuma. Pokoknya Mi, siap-siap aja deh lu masuk rumah sakit. Jangan takut Mi. Ntar nih Nya cariin pelatih tinjunya lebih oke dari si Alan. Siapa? Happy Kus Endang. Ambil manfaatnya, tapi yang jelek kita buang. Kan gitu ya Sonia? Iya, tapi kan jelek kita buang. Enggak, topinya bagus. Baliknya yang jelek. Oh, baliknya jelek? Iya, jangan bilang-bilang. Iya, enggak. Ini boleh ya? Udah ya? Iya, udah. Adik-adik penonton, teman-teman penonton, kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umurku panjang, boleh kita menumpang mandi. Boleh kita berjumpa lagi. Oh iya. Assalamualaikum. Takut Umi kalah? Bukan, kalah sih nggak kenapa. Yang penting hadiahnya. Yang penting Polo selamat. Umi kagak bakal kalah deh, Nya. Lagian Nya kagak mau ke sono, no. Kan bisa beri semangat, Nya. Yang ada bukan yang ngasih semangat, ternyata nyap-nyap lagi ngeliat Polo digebukin. Ya Allah, selamatkanlah Umi dari pukulan-pukulan lawannya. Ya kesono juga nih. Terus sendirian dong, hamelan dong. Lah ikut juga, ganti sepatu. Bawa bekal sama tikar gak? Lu mau nonton tinju apa mau piknik sih lo? Cepetan. Ini ke atas dulu ah. Go, we go, we go, go, we go, we go, go, we go, we go, go, we go, we go. Lu menang, Mi. Iya. Lu muka lu gak kenapa-napa, Mi? Everything okay, Witcher. Lu menang, tapi muka lu tetap mulus. Cuman bibir aja nih yang rada rontok. Rontor, jadi rontok. Menang nih, berkat tinju warisan. Kalau nonjok emang dari bayinya. Nya, si Umi menang WO. Apaan tuh? Kagak ada lawannya. Iya. Tadinya nih pesertanya pan ada 12. Nah, yang 4 lagi ngundurin diri mudik. Yang 3 lagi meriang sakit. Nah, yang 3 lagi belum bayar pendaftaran. Lawannya si Umi tinggal si Nunung sama si Mimin. Iya. Nya, si Nunung anak ke polisa kabur takut dipelototin sama si Umi. Kalau yang lucunya dong si Mimin kencing di celana. Jadi si Umi kagak ada lawannya. Iya. Yang penting Aye kan judulnya udah menang. Yes. Nah, sekarang nih medali dah buatnya. Ih. Nya mah kagak perlu medali deh, yang penting hadiahnya mana? Yeay. Kan dapat 50.000, Mas. Giliran Nadia yang nomor 1, ngelarang nomor 1, pret. Iya, hadiahnya entar dibayar sama panitianya. Emang Kenapa? Soalnya dia belum ngumpulin duit jajannya. Oh.